PNTL kaptura ona joven na'in-sia ba kazu konfrontu iha suku Madohi. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira, sábadu loron 15 fulan Marsu tinan ne'e iha Caicoli, Dili. Komandante Orlando Gomes haktuir, konfrontu entre grupu ne'ebé asaltu malu ne'e akontese iha suku Madohi, postu Dom Aleixo, Munisípiu Dili, sesta-feira loraik fulan Marsu tinan ne'e. Hafoin hetan informasaun, membru polísia tun kedas iha fatin akontesimentu no konsege kaptura joven na'in-sia ne'ebé deskonfia envolve iha konfrontu refere. Hodi lori kedas sira ba komandu atu halo identifikasaun no joven na'in-tolu mak detein iha sala detensaun Komandu Munisípiu Dili durante oras 72, nune'e kontinua aprezenta ba Ministériu Públiku. Iha mós motivu ba akontesimentu konfrontu ne'e, tanba joven sira hasai naran asu tee dalan. Grupu ida-ne'e mak halo provokasaun ba grupu arte marsiál sira, ikus mai sira asaltu malu. Di'ak, foin daudaun ne'e iha akontesimentu ida iha grupu asaltu malu iha área Madohi ninian, iha área Madohi, suku Madohi ninian. I iha asaltu malu ne'e ita-nia atuasaun husi patrulla Dom Aleixo, no mós ita-nia forsa rezerva sira, ita-nia informasaun sekreta sira, tun kedas iha fatin akontesimentu. I hodi kaptura grupu joven sira na'in-sia, mai iha komandu para halo identifikasaun. I depois iha na'in-tolu maka ita halo prosesu detein ba 72 horas. Hodi kontinuasaun hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Kazu ne'e nia motivu tanba ita hatene iha ne'ebá, iha Madohi, suku Madohi, iha grupu ida. Grupu ida, sira bolu naran grupu asu tee dalan. Iha grupu ida oan ki'ikoan ne'e, grupu ida-ne'e maka halo provokasaun ba sira grupu arte marsiais hosi, ba grupu arte marsiais sira, iha parte rua. I sira, grupu ida-ne'e maka halo provokasaun ba iha grupu sira-ne'e maka depois de mosu asaltu malu. Asaltu malu. Tanba ne'e mak foin daudaun ita halo operasaun, ita tama fatin ne'e identifika, tama to'o sira-nia uma, identifika, ita foti hotu grupu sira-ne'e, agora daudaun ita lori mai komandu para komandu halo tiha identifikasaun, i depois ita identifika na'in-tolu maka envolve iha asaltu ne'e, entaun ita detein ba 72 horas. Iha momentu ita foti ne'e, iha totál suspeitu na'in-sia. Iha suspeitu na'in-sia ne'e mak ita halo kapturasaun mai iha ne'e, ita halo identifikasaun, i depois na'in-tolu mak ita prosesu ba detensaun 72 horas. Iha na'in-tolu ne'e, inisiál primeiru maka AC, segundu maka VS, i terseiru maka JM. Agora sira kontinua detein 72 horas, depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Komandu monta tiha ona postu provizóriu ida iha suku Madohi. Iha postu ne'e, ita-nia membru sira maka deteta katak iha grupu ida ki'ikoan ema bolu dehan asu tee dalan ne'e. Grupu ida-ne'e maka ita-nia postu deteta i deskobre duni katak ita hodi halo kapturasaun ba sira hotu. Tanba ne'e mak ita monta tiha ona postu ida iha Madohi, atu nune'e sira kalan halo patroli la'o ain, tama sai iha be área sira-ne'e, atu nune'e bele identifika ba joven sira ne'ebé maka kalan sempre provoka situasaun seguransa ninian. Enkuantu na'in-tolu ne'ebé detein ne'e ho naran inisiál AC, VS no JM. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.